Dych chi'n gwrando ar radio Tystion, dyn ni'n cymryd drosodd y Donfedd yma, a dyma trac yn nhw, pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Ydy'r iaith Gymraeg. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sylwyd beth am i ddweud, di bod hyfryd yma yw... Hey! Annibyniad. Hey, pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Yo, Tystion! Dwi'n dros glwyddwyd, dwi'n gwrthod pob celwydd, yn oes oesodd yr 11 canrifoedd. Ie, rwy'n pregethio mwydro, dyma'r trac sain i'r chwildro. Perthnasol, hollol ffocin berthnasol, cymdeithasol. Ie, dwi'n gael llonbol, ar regi ar y radio. Felly dyma'r Tystion yn neud hwnnw freestyle. Dyn ni'n rheoli'r Donfedd, dyn ni'n rheoli'r Donfedd rôl, yn swydd digws, yn rwy'n ennill tipyn o grws. Chef, gofyn cwestiwn. Pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Ie, pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Saith am mlynedd o'r mes tywydd, yn mynd yn galw ni yn bastard. Ond y gwiro, dŵr yn llosi llyfren rem. Dyfeisiwr y concentration camp. Sbyd ac sôn am lle Africa, da deni, pad o deni. Dwi'n dal ddim yn credu, dwi'n gwrthod i celwydd. A hyrwydd sych am mlynedd o armless. A dyma'r Tystion yn cymryd drosodd y Donfedd. Yo, chef, dwi'n mas am y home. Right bomb down the menu dough. Right bomb down the menu dough. Pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Pwy sy'n Odi chi am Gymru rheoli'r gwbl Donfedd? annibynnol? Pwy sy'n rheoli'r Donfedd? Rheoli'r Donfedd? Byd lle da ni gyd dibynnol. Ond beth da ni yn dweud ydy bod hefyd freedom for Wales yn air yma pawb yn gallu neithio fo